क्लिक को रिकॉर्ड्स टेक्स्ट बॉक्स के राशि चेंज पे क्यू को अपडेट many entries the ID the customer ID मूंग txt customer name tag की प्लेस करे नो अपडेशन नमक के बाद दे टैग चिक टैग नल होने दे txt customer dot tag is not equal to null txt customer name dot tag dot to string is not equal to empty then db dot execute query update customer set customer name is equal to var4 दे var4 script insert to var4 दे n बदे मखी प्लेस txt customer name dot text मैं मुक्सरा मोबाइल नंबर दे मोबाइल नंबर var4 मोबाइल नंबर is equal to n plus txt phone number dot text we are district id for customer की कॉलम नेम सिर्फ डिस्ट्रिक्ट है district is equal to plus cmb district dot selected value dot string plus where customer id is equal to customer id चाहता हुआ txt customer name पर tag की स्टोर दें dot tag dot to string txt customer name dot clear txt phone number dot clear का डिस्ट्रिक्ट और प्रोविंस क्लियर का वोल वाड़ा इनो पर 0 बांधी चिकम एलिमेंट है आगा सिलेक्टेड इंडेक्स 0 selected index where the district 0 का डिफॉल्ट वैल्यू मार्क करिया select province नो आगा 0 शी डिस्ट्रिक्ट बखबल एम्प्टी द लिस्ट मने रिफ्रेश करें कस्टमर बा अपडेट शी हो लिस्ट मनी रिफ्रेश many entries customer name वही अपडेट बोलता ना अपडेट की सही शो दलता मुगासिम दार रिफ्रेश करे ऊपर एंटर बाने तम क्लिक पे एंटर हम प्रेस को कस्टमर अपडेट
fill lst customer was order by your customer कई by your order की more than one item जी चिकम items order कीगी आगा बदा स्टॉक ना माइनस की और order details तब एंट्री जी order तब जी देखो दे तब एंट्रीज जी और items बदा कम ना कमीगी स्टॉक ना आई के बाद एंट्री नहीं की सिर्फ अपडेशन बकी स्टॉक के बाद सिर्फ अपडेशन की एंट्री बा कम कम तजी ऑर्डर था और ऑर्डर डिटेल था और परचेस कई बस शेदा आइटम्स वो परचेस कई गन दा आइटम्स वो परचेस कई कुछ कला मुंगा आइटम सेलेक्ट को ची मुंग ता वसरा दा मुखई ची दा स्टॉक की सुमरा क्वांटिटी दा ची पे लेबल या हरे कंट्रोल बानी ची शो कई ची दा स्टॉक की सुमरा क्वांटिटी उस प्रता फॉर एग्जांपल का शुगर सेलेक्ट करो शुगर दे वो खई ची स्टॉक की सुमरा दा का शुगर हम सेलेक्ट कर शुगर आईडी 1 दा शुगर 11 दा क्वांटिटी इन हैंड बॉक्स कम्बो बॉक्स पे ऐड कोई लेबल combo box ada item da fara drop down style drop down list cmb items item बा आइटम शिबल बा कस्टमर मुंग सर सेलेक्ट कीगा ना कस्टमर बा यो कम्बो बॉक्स की रवा खलु कम्बो बॉक्स की द कस्टमर सेलेक्ट कवल ग्रान कार ना दे ग्रान देगा फॉर एग्जांपल का 1000 कस्टमर इनु बा कम्बो बॉक्स की बाय लटे ची उस कम जे की दे दा कस्टमर क्यों ऑर्डर खड़ी दी नहीं ऑर्डर बाय कस्टमर नेम दी खुदा ए वाला वो पहले राजी बी वाला ब्या सी वाला ब्या का ऑर्डर न दी नु का ऑर्डर दी ब्याम पकी लटा वल ग्रान दी वाले चे आगा नमूने ची दा ए ना स्टार्ट की डीर दी फॉर एग्जांपल ठीक शो नु दलता वा यो बा कम्बो बॉक्स प्लेस को का कम्बो बॉक्स नहीं पास ना सेलेक्ट का वले शो अब सेलेक्ट की और कनी यो बस सर्च की जो सर्च की यो लेबल वो प्लेस को बल्बा कम्बो बॉक्स प्लेस कचता दलता न्यू कस्टमर एंटर शो न्यू कस्टमर एंटर शो हो पदे की नहीं करना पदे कम्बो बॉक्स की बनाई सही शो नो दे कस्टमर सेविंग सरबा दा कम्बो बॉक्स हम रिफ्रेश को दिया बाय फिल अप डाउन स्टाइल अप डाउन लिस्ट cmb customer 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 combo box पर फिल fill cmb db dot
fill combo select steric from customer का ډیر فیلډز په کې بیا steric مې استعمالوي بیا د فیلډز نیم ورکوي چې کم کم پکاري ولې چې د کویری ریزلټ چې څومره کالم زیاتې دومره ټایم زیات اخلي په دوه کالمه موږ سلیکټ کوو پکار دی که فار ایگزامپل 50 کالمز دي په دې ټیبل کې پکار شي بیا موږ نیمز ولیکو چې سلیکټ کسٹمر آی ډي کسٹمر نیم فرام کسٹمر خو په دې کې څلور کالم دي ځکه steric لیکو steric from customer display field value field customer id display field customer name combo box cmb customer mul items db.fill combo select steric from item id item name cmb items cmb items دلته د کسٹمر لپاره کسٹمر هو بدلته ډسپلی شي خو که زیات دي دا لپاره به یو بټن پلیس کو any کنټرول باندې تاسو سرچینګ کولای شئ خو زه بټن پلیس کو btn search customer یو به د سرچینګ لپاره فارم جوړ هم دلته هم سرچ کولی شئ دا تیار جوړ دی چې دا ډبل کلیک کوي کسٹمر به سلیکټ شي فار ایگزامپل سنگل فارم دی نو دا بل یو طریقه ده چې په دې باندې به یو فارم اوپن کوئ کې به ریکارډ سرچ کو چې دلته ډبل کلیک کو چې دلته انسرټ شي دلته هغه سلیکټډ شي بل یو فارم به کریټ کو د کسٹمر سرچ لپاره ایډ وینډوز فارم frm search customer add view code دلته به یو static variable واخلو static variable without object creation accessible ځای کې کنه او چې public static کی public static یو variable واخلو public static string customer id is equal to empty دا به select کولای شي موږ هم دا create کوو search customer form border style text tool window group box यो लेबल प्लेस को
auto size by false کو چې په خپل size back color any back color size height 23:5 دا به څه لوک ورکړي چې یو لاین ډرا شوی دی height 5 text by remove control V په ID सर्च کې او کنه په name सर्च کې search the form title by change to search customer تیار د کوډینګ هم شته کنټرول M O ډبل کلیک هم د لیست ویو دی کنټرول C او دلته پیسټ many entries control C filling the para control V db general db is equal to new db general یو د ټیکسټ باکس ایونټس کی ډاون په دې باندې لیست کې سرچینګ کیږي control V control S دیشن د دې دا کوډینګ به کمپلیټ شي خو ډبل کلیک سره چې کله ډبل مون کلیک کو list view text customer name text search or see دلته ګوره مونږ بل کوډ کړو دلته اوس مونږ د پکاره چې کوم سلیکټډ کسٹمر دی هغه بل فارم ته پاس شي چې ډبل کلیک کو یو فنکشنالټی دا چې دا فارم کلوز شي یعنی دا فارم به ډیسپوز کو او بل به سرچ کسٹمر آی ډی دا بدلته انیشلایز کو بیا به فارم ډیسپوز شو double click if lst customer dot selected items dot count is greater than 0 then customer id is equal to lst customer dot selected items selected items 0 dot sub items id का 0 باندې dot text دا دلته initialize شو this dot dispose ایونټس په دې وګورو چې ټول سره رجستر دي کنه دې سره وګورو چې کی ډاون ایونټ شته کی ډاون نشته کنه
अब वो सर रजिस्टर को की डाउन खबर शो दा फंक्शन बताया रागले बस दा बस सेलेक्ट डबल क्लिक दे list view डबल क्लिक lst customer डबल क्लिक सेव many entries order چې په دې ډبل کلیک کو چې دا سرچ فارم اوپن شي frm search customer frm is equal to new frm search customer frm dot show dialog function دی چې ترغه باندې کلوز کیږي ترغه با خطا فارم چې کوم نه دی اوپن شوی دی ترغه با فارم نه سلیکټ کولای چې دیم کلوز کړي نه دی ترغه با کنټرول هم دلته دی شو ډایلاګ کې وي کنټرول به دې نه زی چې ترڅو پورې مونږ سرچ کسٹمر فارم کلوز کړي نه دی چې کله دې کلوز کو نو دې نه بیا کنټرول سٹارټ شي چې کله دا فارم کلوز کو دې نه چې بیا سٹارټ شنو ولته خو مونږ کسٹمر آی ډی سلیکټ کړی دا کنه بدلته پاس دلته وای چرته پاس کو CMB کسٹمر نیم دا CMB کسٹمر کی چې کومه کسٹمر دي دا نه مونږ یو کسٹمر سلیکټ کوو هغه کسٹمر چې د کوم آی ډی مونږ په سرچ کسٹمر باندې سلیکټ کړی دا CMB customer dot selected value is equal to frm search customer dot customer id static होगा ना without object creation कदा object यूज को कदा दा frm search customer के dispose दे ठीक होगा ना dispose दे कदा बा exception राखी दा static हम जगह वागस्त का dispose हम शीनु दा मुंगा access कोले that selected value is equal to this one कोदल तक न्यू कस्टमर यो एंटर कुछ आगम पकी राशि सेव वाले fill cmb फंक्शन बकार fill cmb ये सारा बका न्यू कम कस्टमर दे आगम कम्बो बॉक्स तराशि इंस्पायरन को एरर्स पकी नहीं any entries customer shta kana for example yo the search test ko yo customer de dena इसको for name bandi Anwar double click Anwar danta select सीधा bia bolio for example Fawad बोले दंता वाहिद select है ना बोले दंता Fawad select को फवाद डबल क्लिक फवाद شو هر یو چې څومره کسٹمر دي اوس په اسانه باندې مونږ فایند کولای شو سلیکټ کولای شو دې لیست کلیر ده اوس بل کومه فنکشنالټی ده چې دلته به آیټم سلیکټ کو دا غي کوانټیټي ان هاند به موږ د پسټاک کې شو کوي اول د آیټم سیلینګ پرایس په کوم پرایس باندې سیل کې څومره کوانټیټي سیل کې یو لیبل په پلیس کو quantity in hand control C control V the quantity in hand
دا مزګه بیا لیبل وښتو چې به چې کو په سیوینګ کې چې دا ګریټر خو نه دی چې کومه کوانټیټي مینټر کړی دا او دلته چې کومه کوانټیټي راغله فار ایگزامپل شوګر کوانټیټي موږ سره په سٹاک کې اویلیبل دا 10 او په سیلینګ کې 12 انټر کا خو ګریټر شو سٹاک ماینس کې راځي په کار چې دا انټری پرې نه دو شو دا 10 په 10 انټر کړي یا به دا 10 نه کم انټر کړي یا به 10 انټر کړي کا ګریټر دین 10 راغله چې هغه مونږ پرې نه دو देव auto size false को auto size false back color dim gray far color white font size 10 bold true quantity چې څومره پاسیبل کوانټیټي راتلی شي دومره به د لیبل سایز واخلئ په دې باندې څومره ډیجټس راتلی شي که موږ سره 1,00,000 کوانټیټي هم د نوم راتلی شي ٹھیک شو کوانټیټي خو د دې نیم به چینج کولی چې دا به کوډ کې یوز کوو LBL quantity in hand LBL quantity in hand control C control V delta quantity sumra quantity cell ke yo price per unit selling price per unit bal total price د دې ټوټل پرایس څومره راځي هغه به ته شو کو خدا با اتوماتیک کیلکولیټډ ټوټل پرایس کوم سره یونټ پرایس تا او کوانټیټی شتا نو ټوټل پرایس مون کیلکولیټ کولای شو کنه selling price या sell price क्वांटिटी सुमर सेल की और टोटल प्राइस टेक्स्ट बॉक्स सेलिंग प्राइस txt sell price control C control V control V save all txt quantity txt total price पदे वैलिडेशन हम पक्का रहेगा ना पदे के बाद सिर्फ और सिर्फ डिजिट्स प्रेज या यो पॉइंट हम की देशी यो पॉइंट वो प्रेज यो डिजिट की प्रेस कदा का वैलिडेशन पे लगाओ नु की प्रेस के बकोड को की प्रेस इवेंट के टेक्स्ट बॉक्स की प्रेस इवेंट integer key code is equal to e dot key character
ये ASCII कोड बरावा ASCII वेरिएबल में ASCII देता मालूम नहीं लगा मुंगा वाई चेहरा द डिजिट दी द 48 ना तर 57 पूरे या द 47 ना द 57 पूरे अब कदे डिजिट तास की कोड न दे मालूम न मैसेज बॉक्स की वह शो कई मैसेज बॉक्स डॉट शो दे ना वो मालूम शी मैसेज बॉक्स डॉट शो ASCII string अदे सेलिंग प्राइस आणि गोरा का 0 प्रेस को 48 बल 9 प्रेस को 57 नी 48 to 57 दा ये ऑरेंज शो बल डॉट 46 शो 40 46 ना 46 47 पकी न दे टिशू 48 और ब्या 57 बल बैक स्पेस हम पके पकारे चिकारू की 8 शो और 13 द एंटर दे सही शो हो एंटर गोना 13 का एंटर प्रेस कोम 13 न दाव पके लावी गन सो पके लावी बैक स्पेस डॉट एंटर और डिजिट्स की सही शो दे ठोलो ASCII कोड पकार रहे छे मालूमी if ASCII yo mung sar range de ASCII is greater than or equal to 48 and ASCII is less than or equal to 57 यो रेंज दाशो बल बैक स्पेस 8 थे ना ASCII is equal to 8 और 13 और बल 46 ASCII is equal to 47 और ASCII is equal to 13 दाव बगे अलावी चिकल दा अलावी नो ई डॉट हैंडल्ड द देखी प्रेस इवेंट आर्ग्स बसको फॉल्स बैको उल्टा दे चिकल फॉल्स न एक्सेप्ट कई भाई चिकल ट्रू न भाई एक्सेप्ट कई ई डॉट हैंडल्ड is equal to false else e dot handled is equal to true खुदा मुंगा आसान वाले संग शू सीधा हो मुंगा डेरो टेक्स्ट बॉक्स सर इस्तेमाल हो कैरेक्टर में इस्तेमाल हो डिजिट में इस्तेमाल हो फंक्शन वो तो जोड़ो वाले शू ये क्लास पर जोड़ को है कि भाई वो फंक्शन जोड़ दा सिंपल हुआ क्लास तक हो रही क्लास वैलिडेशन ऐड सेव कोड बामदा गई पकी कोड की बस फर्क नहीं एनी इंटरेस्ट व्यू कोड स्केलिंग ड्रॉप डाउन व्यू कोड हमदा कोड खुद मुंग से पास को की प्रेस इवेंट आर्ग्स मुंग तो पकार है पास को की प्रेस इवेंट आर्ग्स चे पास को अंत को यूजिंग सिस्टम
dot windows dot forms public बचरता ऑब्जेक्ट क्रिएट कोई हो बया फंक्शन स्टैटिक जरूरत नहीं हो बचरता विदाउट ऑब्जेक्ट वे स्टैटिक वा पब्लिक स्टैटिक bool allow float delta float wale che mu pake dot allow ku kana allow float ku float key press event args e control v yo badalta flag wa bool allow is equal to false allow is equal to false allow is equal to true return allow many entries दलता उस नदी कोड जरूरत निश्ता सिर्फ वकाल को e dot handled is equal to validation dot allow float e देखो अब ट्रू या फॉल्स रिटर्न कई हो दलता जी कम हो रिजल्ट रिटर्न को ऐसे टेस्ट को ये कार कई का ना कई गोरा करेक्टर प्रेस कोमा योम नाखली डिजिट्स डॉट बैकस्पेस एंटर देखो द कार कई हो ये नोरो के बम अंदाला होगा ये क्वांटिटी की बम पॉइंट से लाओ देगा नु की प्रेस इवेंट्स के बाद की प्रेस इवेंट के बाद हम द कई इवेंट सेलेक्ट को मोर देन वन द पार होकार कई क्या ना खुद दे बांधे मुंग टाइपिंग ना अलाउ को टाइपिंग पके ना अलाउ को या हो रीड ओनली को इशू या हम की प्रेस हैंडल कुछ टाइपिंग पके बीसे अलाउ नु को की प्रेस e dot handled is equal to true पदी के भयो कीम कार न की ठीक हो और जब तक क्वांटिटी बांधे कदलता यो आइटम सेलेक्ट को क्या क्वांटिटी इन हैंड मुंतशूर की यो फंक्शन बजूड़ को जैसे फंक्शन चाहिए था मुंगा आइटम आईडी पास तो वो वगैरह था क्वांटिटी इन हैंड रिटर्न कई इंटीजर तक कन्वर्ट की क्वांटिटी इन हैंड रहता रिटर्न डीबी जनरल कंट्रोल MO पब्लिक इंटीजर quantity in hand string item id integer quantity in hand is equal to 0 SQL data adapter DA is equal to new SQL data adapter DA select quantity in hand the stock number record select to script is select to new query editor window control C at the rate of control V close connection
data table dt is equal to new data table a dot fill dt. دلته به where condition ورکو item id به موږ ته پوسټ کړی where item id is equal to plus item id integer dot try parse dt dot rows 0 column name quantity in hand dot to string out quantity in hand return quantity in hand. Many entries the day pass selected index change باندې به دغه function call کوو selected index changed lbl quantity in hand dot text is equal to خدلته item نه select بیا به exception راځي شوف او کدلته رو نشته نو بیا به exception راځي کدلته رو نشته بیا به exception راځي نو دلته به f که فار ایگزامپل item id 0 یا default پکې موږ یو پریس کړی دی هغه هم select کړو دا هغه item خو بني یا 0 id یا 1000 id چې تاسو default هر څه id ورکړی دا چې select an item دا هغه ویلیو راغله دا هغه item خو نه چې هغه هم دلته exception لري کو dt.rows.count is greater than 0 مې ودا execute شي که less than 0 یا equal to 0 نه به execute کیږي integer item id equal to 0 integer dot try parse cmb items dot selected value dot to string out item id db dot quantity in hand item id dot to string item id dot to string well is the parameter string type so that chikku quantity in hand return kai kana return kai sugar 15 sugar 11 20 toothpaste 3 ठीक है quantity मुगा return गावो selling price quantity और total price selling price पे enter को quantity पे enter को सीधा में enter करा total price देना calculate ठीक है नो यो order की more than one items जी बया मुंग ते list हम पकारी छी दा tool items पकी 8 को दा tool items जी सुमरा पर order की दी अगर tool पकी 8 को जी save click को दा items او دا order دا information tool database दा save